Чӑваш Енре кӑҫал 11 наци проектне кӗрекен 46 программӑна пурнӑҫлама 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне палӑртнин 32 процентне усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр регион проекчӗсенче вара йывӑрлӑхсем пур. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗн тата ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пурӑнма юрӑхсӑр икӗ ҫуртран 70 ҫынна хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа Ҫӗмӗрлере нумай хваттерлӗ ҫурт тума тытӑннӑ. Раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӑна хута ямалла. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ регион проекчӗпе килӗшӳллӗн 34 общество вырӑнне юсаса ҫӗнетме планланӑ. Улатӑрпа Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче юсав ӗҫӗсене Раҫҫейри тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ проектпа пуҫарнӑ объектсенчи хӑш-пӗр ӗҫсем графикран юлса пыраҫҫӗ. Ку ӗҫлекен ҫынсен йышӗ, техника шучӗ те кирлинчен сахалрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май ӗҫсен хӑвӑртлӑхӗ те тивӗҫтермест. Регионта наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине ҫутатакан ятарлӑ портал ӗҫлет. Анчах та унти хыпара тӑтӑшах ҫӗнетсе тӑманни паллӑ пулнӑ. Ҫавна май ку енӗпе тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.